kay watasqata. Hanaq pachapa punkun kichakuptin, Chuya Espirituyki almayta huntaykuchun. Hanaq pachapa punkun kichakuptin, Chuya Espirituyki almayta huntaykuchun. Kunanpuni taytay, kunanpuni taytay, mañakuykipas kay watasqata. Kunanpuni taytay, kunanpuni taytay, mañakuykipas kay watasqata. Hanaq pachapa punkun kichakuptin, Chuya Espirituyki almayta huntaykuchun. Hanaq pachapa punkun kichakuptin, Chuya Espirituyki almayta huntaykuchun. Gloria a Dios. Aleluya. Chaynaqa hermanonchik Gregorio Futuri pasaykamun himnokunawan. Gloria a Jesús. Aleluya, gloria a Dios, gracias Señor, gracias papallay, gracias taytay. Y suma bendición, qusqaykimanta papay, amén, gloria a Dios. Taytanchis sutin maña saludakamuykichis, amén. Tanaykuna, wawqiykuna, amén, gloria a Dios. Chaynaqa kay himno 17 ya alabasunchis taytanchis, amén. Gloria a Dios, aleluya. Himno 17, panaykuna, wawqiykuna, maskaykuychis, amén, gloria a Dios. Aleluya, gloria a Dios. Gracias, Señor. Gracias, papá. Amén. Huk llaqtan kusisqa. Gloria a Dios, aleluya. Huchayuq hamukuy Jesusman, wiñay kusitam tarinki. Utqamuy, utqamuy kikinman, sumaq salvaqtam chaskinki. Hamukuy, hamukuy, Jesusmi qayachkasunki. Hamukuy, hamukuy, Jesusmi salvallasunki. Huchawan intusqam kachkanki. Maskay almayki salvaqta. Kuyakuq Jesustam tarinki. Paymi qusunki kawsayta. Hamukuy, hamukuy, Jesusmi qayachkasunki. Hamukuy, hamukuy, Jesusmi salvallasunki. Huchaman kutiriq turillay, kaypim kallachkan taytayki. Paypunim kuyaywan nisunki. Chaskikusaykim hamukuy, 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 Jesusmi qayachkasunki. Hamukuy. Wawqillaykuna maskaykuychis este gloria a Dios, aleluya. Santo, gloria a Dios, 41 100 141 kunata panaykuna wawqiykuna, gloria a Dios, aleluya. Gloria a Jesús, aleluya. 141. Himno 141, amén. Gloria a Dios. Qillqanpin niwanchis kanqan terremoto. Yarqaypas muchuypas enteron mundopi. Qillqapim niwanchik kanqan terremoto. Yarqaypas muchuypas enteron mundopi. Cristo kutimullaptinqa, Cristo kutimullaptinqa, manañas kanqachu waqaypas llakipas pay sapallantaña alaballasunchik. Manañas kanqachu waqaypas llakipas pay sapallantaña alaballasunchik. Intipas killapas lliwmi tutayanqa, chaskakunañataq. Chaykamalla ñuqawanqa imanas continuanqa. Amén. Gloria a Dios. Gloria a Jesucristo. Sayariykusunchik wawqipallaykuna. Gloria a Jesucristo. Gracias kachu tayta hermanonchik Humberto apamuq corokunata. Gloria a Jesucristo. Sayariykuchik pallaykuna. Sayariykuchik. Gloria a Jesús. Gloria a Jesucristo. Gracias kachun chaynaqa. Corokunawan hermanonchik Humberto. Gloria a Jesucristo. Haykam rimakuykunchik sirvanchikta kaypi ñuqanchikwan kachkan. Gloria a Jesucristo. Gracias kachun chaynaqa wawqipas haykamuy corokunawan. Gloria a Jesucristo. Gloria kachun Diosman wawqipanllaykuna. Dios taytanchik saminchasunkichik hatunpi wawqipanllaykuna. Amén. Kusisqam kachkanchik Diosninchikpa wasinpi. Gloria a Dios. Hamurqanchik ñuqanchik Tayta Dios yupaychaykuq wawqipanllay. Hamuchkanam Diospa simin, Diospa palabran. Sunqunchikta preparasunchik wawqipanllaykuna. Ni gracias papay, gracias. Qanman kachun gloria. Qanman kachun alabanza. Gracias Señorllay. Gracias Taytallay. Yupaychaykim. Hatunchaykim Diosnillay. Riqsikuykim Diosniy kasqaykita. Oh, aleluya. Gracias Señorllay. Cumplikunñam. Chay corowan wawqipallaykuna. Gracias Jesús. Cumplikunñam Diospa qusqayki nisqan. Cumplikunñam Diospa qusqayki nisqan. Tukupay punchawpim chaskinki atiyta. Tukupay punchawpim chaskinki atiyta. Chaskikuy atiyta, chaskikuy atiyta, chaskikuy atiyta, chaskikuy atiyta. Cumplikunñam Diospa qusqayki nisqan. Cumplikunñam Diospa qusqayki nisqan. Tukupay punchawpim chaskinki atiyta. Tukupay punchawpim chaskinki atiyta. Chaskikuy atiyta. Gloria. Chaskikuy atiyta. Ati, ati, atimi Diosmanta hamun. Ati, ati, atimi Diosmanta hamun. Musyachkaniña. Diospa atiyninta. Yupaychaspaqa sintinki. Diospa atiyninta. Ati, ati, atimi Diosmanta hamun. Ati, ati, atimi Diosmanta hamun. Musyachkaniña Diospa atiyninta. Musyachkaniña Diospa atiyninta. Chuya Espíritu, atiywan uramuy, atiynikiwanña huntaykullawayku. Chuya Espíritu, gloria, aleluya, oh gloria, gloria. Jesuspa hamunanta suyallachkaniña. Jesuspa hamunanta suyallachkaniña. Chuyanchasqa kaqkunaqa huqarisqam kanqaku. Hanayman, hanayman, manam uraymanchu Taytaypa kasqanman mana Kusikuy, kusikuy, Diosta yupaychaspa. Kasqanman mana kutimuña. Chuya Espíritu Atiywan uramuy, atiynikiwanña huntaykullawayku. Chuya Espíritu, adora y alaba. Oh, Santo. Huntaykullawayku. Jesuspa hamunanta suyallachkaniña. Jesuspa hamunanta suyallachkaniña. Chuyanchasqa kaqkunaqa huqarisqam kanqaku. Hanayman, hanayman, manam uraymanchu Taytaypa kasqanman mana kutimuña. Taytaypa kasqanman mana kutimuña. Chuya Alaba y alaba y alaba y alaba y alaba. Alaba, se bebe y kibe, bebe y saya. Oh, gloria a tu nombre. Chuya Espíritu. Alaba y. Yachallachkaniñam Jesuspa hamunanta Suyallachkaniñam Chuyanchasqa kaqkunaqa huqarisqam kanqaku Hanayman Hanayman manam uraymanchu Taytaypa kasqanman Oh, manaña kutimuqñam Hanaq pachamanman pasakunanchikpaq wawqi pani yupaychay Chuya Espíritu Oh, gloria. Alaba, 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 yupaychay, yupaychay. Simikita kichari. Chuya Espíritu atiwan uramuy Atiynikiwan ya juntaykullawayku Jesuspa hamunanta Suyallachkaniña Jesuspa hamunanta suyallachkaniña Chuyanchasqa kaqkunaqa huqarisqam kanqaku Hanayman, hanayman, manam uraymanchu Taytaypa kasqanman Mana Aleluya. kutimuqña Taytaypa kasqanman mana kutimuqña Hamurqani atimasqaqmi Hamurqani atimasqaqmi Taytay juntaway Atiwan, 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 papay, atiwan. Hamurqani atimasqaqmi Hamurqani atimasqaqmi Taytay juntaway Taytay juntaway atiynikiwan Hamurqani atimasqaqmi Hamurqani Hamurqani papallay Presenciayki sintiyku Atiyniki sintiyku Juntaykullaway ni Hamurqani atimasqaq Alabay, alabay, alabay. Oh, aleluya. Kachkan libertad yupaychanapaq. Kachkan libertad Tayta Diosta yupaychanapaq. Oh, aleluya, qapari. Hamurqani atimasqaqmi. Hamurqani atimasqaqmi. Taytay juntaway. Aba se bebe kiba yasaya. Alaba, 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 alaba. Atiynikiwan, atiynikiwan, taytay juntaway. Atiynikiwan, atiwan, atiwan. Hamurqani atimasqaqmi, hamurqani atimasqaqmi, taytay juntaway. Fuego, fuego, fuego. Diospa atiynin kaypi kachkan wawqi pani. Chuya Espíritu, juntachikuy, juntachikuy. Oh, sí. Oh, aleluya. Hamurqani atimasqaqmi, hamurqani atimasqaqmi, taytay juntaway, atiynikiwan, taytay juntaway, atiynikiwan, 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 taytay juntaway, atiwan, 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 Chuya Espirituwan. Oh, alaba, alaba, alaba. Yupaychay, sí. Aleluya. Juntaway, atiynikiwan. Atiwan, atiwan, atiwan. Juntachikuy pani, wawqi. Atiynikiwan. Achkam ninku qichwapiqa manam Chuya Espíritu muyurinchu nispanku. Muyurinmi Chuya Espirituqa wawqi pani. Yupaychaptinchikqa. Alabay, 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 alabay. Oh, fuego, aleluya. Atiynikiwan, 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 taytay juntaway, hamurqani atimasqaqmi, hamurqani, oh Señor, juntaykullaway atiwan, amay hina kaspayki. Hamurqani atimasqaqmi, hamurqani atimasqaqmi, taytay juntaway. Aleluya, yupaychay kusikuywan. Sí, fuego. Aleluya. Hamurqani ati. Taytay huntaway. Huntaway, papay, huntaway. Alaba, alaba, alaba. Hamurqani atimasqaqmi, hamurqani atimasqaqmi, taytay huntaway. Oh, gloria a su nombre. Gracias, papayayni. Oh, Jesús. Chuya Espíritu. Gloria a Jesús. Gracias, Taytallayni. Gracias, Taytallay. Gracias, gracias. Aleluya. Gracias, kachun Taytanchikman, wawqiypanillaykuna. Gracias, Taytanchikman kachun ima sumaqmi Tayta Diosman yupaychay, adoray, kallpaykiwan. Pero chayna chayaramun panillaykuna, wawqillaykuna, Taytanchikpa palabran. Gloria a Jesús. Haykam rimakuykunchik sirvanchikta. Amén. Gloria a Gloria a Jesucristo. Jesús. Chaynaqa payman Aleluya. saqiykusaq kay Taytanchikpa palabranwan wawqipanillaykuna. Amén. Gloria a Jesús. Gracias, hermano Andrés. Amén. Dios taytanchik saminchasunkichik. Turillaykuna, ñañallaykuna. Amén. Alayhayka kusisqa. Amén. Tayta Diospa hayllanpiqa kusikunchikmi. Amén. Aleluya. Saludaykichik llapaykichikta. Amén. Saludanakuychik. Huk ayllum kanchik ñuqanchik Tayta Dios saminchasunki. Amén. Llaqtakunatapas Tayta Dios saminchachun. Aleluya, kusisqam kunan punchaw, sapa punchaw ñuqa rikukuni. Amén. Kusisqa ñañallaykuna, turallaykuna. Amén. Gloria a Jesús. Amén. Saludukunata chaskikusunchik. Amén. Especial Pastor Ananías. Haykam kusikunkichik. Ananías Ichpas, esposan Carol. Amén. Paykunaqa manañan Quilcatapiñachu. Paykunaqa kachkan Chaviña lawpi. Amén. Haykam kusikunchik. Amén. Tayta Dios apan chay llaqtaman, Tayta Dios mañakusun paykunapaq. Amén. Tayta Dios gracianta hunanpaq, Tayta Dios mas atiyta, kuyakuyta hunanpaq llaqtapaq, chay llaqta Chaviña llaqtapaq. Amén. Hinaspapas mañakusun Quilcata, Paucar del Sarasara. Amén. Chaypi kachkan Pastor Freddy. Amén. Sierva Reina. Amén. Aleluya. Entonces, paykuna, amén, quedaron pokullaña chaypi, amén. Pero Tayta Dios salvachkan almakunata. Amén. Tayta Dios salvachkan. Pastor Ananías, Tayta Dios saminchasunki. Hayka makichaykita uqarinkichik. Tayta Dios saminchasunki, amén. Y turinchik Percy Waranja, Percy. Tayta Dios saminchasunki, Percy, hermano Percy, amén. Suyachkaykiku Percy, amén. Asukuy Tayta Diosta. Paymi kay, paypa iglesianmi kay San Pablo, amén. Pero chayamunqañam. Hinaspapas turinchik Virgilio Avendaño. Turillay Virgilio, Tayta Dios saminchasunki, amén. Paypa iglesianpas kaymi. Paykuna karupi kachkanku, pero hamunqakuñam, amén. Sara Guamán, Tayta Dios saminchachun, Dominga Chino, aleluya, Olimpio, Ladislao, Tayta Dios saminchasunki, Luz Marina Montañez, amén. Paykunapas quechuapi gustan, amén. Quechuapi palabranqa miski miski, suma sumaqmi, amén. Quechua rimaypas allinmi, allinchu manachu. Amén. Ñuqapaq hatun milagro kay quechua rimayni. Ñuqa rimani, ñuqa rimanichu, ciertochu ñuqa kani nini ñuqa. Amén, chiqami ñuqa kani, amén. Aleluya, porque ñuqaqa manam piensarqanichu kay quechuapi rimakuyta, ni parlakuyta, nitaq más predicaytapas. Pero kunan parlakuyta atini, rimakuyta atini, qillqayta atini, predicayta Tayta Diospa qillqanta, amén. Gloria a Dios, aleluya, kusikunchikmi, amén, llaqta masinchikkunaman, chaymi saludanchik Ayacucho llaqtata, aleluya, may llaqtakunaman chayasqanchikta, nacionkunaman, Bolivia llaqtata, Huancavelica, gloria al Señor, Cusco, Arequipa, Pedregales, kachkan paykuna achkallaña, amén. Mañakusunchik chay llaqtakunapaq, Puno llaqtapaq, aleluya, lino fino, kachkan chaypi, amén. Gloria al Señor, paypaq nin, mana uyarinichu, ari viajepi kachkarqani nini, amén, ña, paykuna piñakunku mana lluqsiptin, amén, gloria a Dios, iman pasan, mana ñachu qamkuna kankichik, Cristo chayaramunña, hanaq pachapi ñachu paykunaqa nispa, amén. Kaypiraqmi kachkanchik, amén. Suyachkanchik Cristonchikta. Suyachkanchik, amén. Aleluya. Kunanmi ñuqanchik hawasun imaynam kana miembro de la iglesia kananchikpaq. Amén. Quizás kaypi kachkanku doctrinakuna. Haykataq doctrinapi kachkankichik? Hay doctrinas, amén. Gloria al Señor. Kaypipa doctrina, manaraq miembrochu. Doctrinapi kaqkunaqa, aleluya, grupopi kachkanku, amén. Hinaspapas paykuna yachachkanku, amén. Chaykunamanta ñuqanchik rimasunchik. Pero kichaykusunchik Diosninchikpa qillqanta. Gloria a Jesús, aleluya. Kichaykusunchik, kusikunchik hermanunchik Luis González, amén. Yanapawanchik, amén. Mana Jessica también, pay kachkan chaypi, amén. Gloria a Dios, aleluya. Mateo capítulo 18, verso 16. Amén. Ñawpaqman, amén. Kusikunchik hermanunchik Braulio. Amén. Esposanwan, compañeranwan, amén. Iskayña wachaykichik, iskayña, amén. Ñañanchik, iman sutin? Leonarda. Leonarda, oh. Maritza. Maritza, Dios te bendiga, Maritza, amén. Kunan parlasunchik Maritza, ya. Qam kanki sierva de Dios, ¿ah? Payqa Cuscomanta yachankichu oh. Gloria a Dios, lucha, palmas para Cristo, amén. Qué bendición, amén. Saqraqa a veces sipiyta munawanchik, infiernoman apayta munawanchik, pero Cristonchik pelea ñuqanchikpaq, amén. Gloria al Señor. Leyikusunchik Diosninchikpa qillqanta, Diosninchik, gracias. Diosninchik Jehovapa sutinpi, Señorninchik Jesucristopa sutinpi, Chuya Espiritunpa sutinpi. Ninmi kaynata Diosninchikpa qillqan. 11 discipulunkunam Galileaman rirqaku, Jesuspa nisqan urquman. Chaymi Jesusta rikuykuspanku hatuncharqaku. Wakinninkuñataqmi iskayrayarqaku. Chaymi Jesusñataq paykunaman asuykuspan nirqa: Diosmi tukuy atiyta quykuwan, hanaq pachapipas chaynataq kay pachapipas. Chaynaqa llapallan nacionkunaman riychik, hinaspayá discipulukunata hatarichimuspa, Taytapa, Churipa, Chuya Espiritupa sutinpi bautizamuychik. Qamkunam tukuy ima kamachisqayta kasukunankupaq yachachimuychik. Ñuqaqa sapa punchawmi qamkunawan kasaq, kay pacha puchukanankama. Taytallay Diosllay, qanman kachun gloria, papallay, alabay Tayta Diosta, rimapayaway, yachachiway ni Jesucristo de Nazaret, qanmi kaypi kachkanki, wischuy llapa supay, llapa mana allinta. Ura kama riwawayasay, aleluya. Gracias Taytallay, aleluya, qanman kachun gloria, qanman kachun alabanza Taytay. Uqariway, sanoyachiway ni iñiyta quway. Taytayman kaynallachu kutipusaq wasiyman, wasiymanqa kutipusaq kusisqa ni. Sanum kutipusaq, kusisqam kutipusaq, hatun victoriapiñam kawsachkani ni. Aleluya, pampachaway, icha huchaparukuranki. Taytallay, pampachaway. Kay palabrata uyarichkaspa manam huchapakuyta munanichu. Aswanmi papallay ñuqa munani qampa munasqaykiman hina kawsakuyta. Yanapaway, Taytay. Amén y amén. Gloria al Señor. Amén y amén. Tiyachaykuychik ñañaykuna, turaykuna. Amén. Gloria a Jesús. Aleluya. Amén. Ñañallaykuna. Amén. Ima allinmi Tayta Diospa llaqtan kay, Tayta Diospa iglesian kay. Pero chay chayanapaqqa yachananchik Diosnin riqsinanchik Cristonchikta. Amén. Principalmente iñinanchik Cristonchikpi. Mana paypi iñispaqa manam bautizakuyta atichwanchu. Amén. Hinaspapas kay ñanqa voluntario. Manam pipas ñuqanchiktaqa obligawachwanchu. Imaynam kan enamoramiento, aw? Kan enamoramiento, matrimonio. Manam novio obliganmanchu. Ñuqawan casarayman ninmanchu. Amén. Mahaytapanmanchu nitaqmi ninmanchu mana casaraptiykiqa sipisqayki ninmanchu. Mana. Kanchu chaypiqa kuyakuy. Pero chayna kan runakunapas. Amén. Pero verdadero matrimonioqa kuyakuywan. Amén. Kuyakuywan, voluntadwan. Amén. Verdadero enamoramiento, matrimonioman chayan, chayanchik kuyakuywan. Gloria a Dios, voluntadwan. Chaynam Cristota riqsispapas voluntadwan payta qatikunchik, kuyakuywan paypa makinpi churakunchik. Haykam chayna churakunkichik, ñañaykuna? Icha qamta nisunkichu, riy, si no mana mikuchisqaykichu nisunki qusayki, manam. Ni warmiykipa nisunkichu, riy iglesiaman, sino manam yanusaqchu, manam ninku. Sino voluntad, amén, esfuerzakunchik, kuyakuywan, hinaspapas ñuqanchik munanchik payta masta riqsiyta, masta presencianta, aleluya, palabranta leekunchik, chuyayanchik vidanchikpi. Manam qanrakunaqa bautizakunmanchu, nitaqmi mana iñiqkunapas manam bautizakunmanchu. Manam bautizakunmanchu wakinkuna emocionwan utaq qawapakun runa wakinta hinaspa nin, ah, paykuna miembroña ñuqapas bautizakusaq. Mana chaynachu. Ñuqanchikqa riqsinanchik Cristota, iñinanchik Cristopi, kasukunanchik Cristota. Amén. Chaykunatam ñuqanchik yachananchik. Gloria a Dios. Hinaspa kuyananchik. Wakinkunam bautizarukun mana allinta kuyaspa. Kuyananchik Cristonchikta. Tukuy sunquwan kuyananchik. Imanasqam wakinkuna iskayrayan? Imanasqam wakinkuna mana kuyanchu allinta? Aleluya. Qam yachankichu imanasqa? Manayá fielchu, manayá valientechu, manayá, aleluya, batallanchu. Imayna matrimoniopipas kan batalla, oh, kanmi batalla, matrimonio facillachu manachu. Siemprem kan, amén, warmi nin huk huklayata, esposan nin huklayata. Kanchu acuerdo? Amén. Gloria a Dios. Entonces ñuqanchik Cristopi puriptinchikpas, aleluya, saqra umanchikman churawanchik llutankunata, churawanchik, yanqachu sinam chayman richkanki, manam kanchu salvación. Pero ñuqanchik yachanchikmi kanmi salvación. Pim salvawanchik? Cristonchikmi salvawanchik. Paymi ñawpaqman apawanchik. Paymi yachachiwanchik. Chaymi experiencia real kanan. Experiencia, kuyakuy kay sunqu, sunqumanta kuyanayki. Mana sunqumanta kuyaspaqa manam bautizakuwaqchu. Mana purim bautizakuwaqchu. Mana mana sunqumanta kuyaqkunaqa manam cumplinchu palabrata. Ma, iman chaymi nin fidelidad o infidelidad. Fidelidad payta kuyaptinchik, payta kasukuptinchik, paypa ñanninpi puriptinchik, aleluya, ñakarispapas pruebapipas payta hinalla qatikunchik kusikuywan. Chaymi fidelidad. Infidelidad, amén, es infidelidad es como un engaño, ¿no? Apariencia. Amén. Como los matrimonios, están juntos, pero están mirando a otro, a otra. Amén. Y en el cristiano están con Cristo, pero están mirando el mundo. Mundota qawachkan. Amén. Qawachkan runakunata imayna purisqanta aychapi purichkanku. Taytata kuyaspaqa mana mundota qawanchikchu. Qawanchik Cristonchikta. Ñuqanchik sunqupi ninchik, papallay, amam saqiwankichu. Taytay, ñuqaqa chayanaytam, chayanaymi hanaq pachaman. Hinaspapa ñuqaqa kasukuyta munani, yachachiway, entiendechiway, batallanchik chaypi. Chaymi Santiago nirqa, qamkunamanchu faltachkan yachay, mañakuychik. Payqa qusunkim, mañakuylla mañakuy. Payqa hinaspapas iñikuspa mañakuy. Qam mañakunki iñikuspa, entonces Tayta Dios qusunki. Achkata, allinta. Amén, allinta. Aleluya, ninmiki. Castellanopi nin que Él os dará la sabiduría en abundancia. Amén, hatunpi, hatunpi. Kan yachay hatunpi. Imaynan chay? Yachayniyuq kaspaqa allinmi iñiyniyuqpas kanchik. Yachanchik Cristo ñuqanchikwan kasqanta. Kaypi kachkan Cristo. Kananpuni, kunanpuni pay kaypi qawachkanchik. Chaymi qam alabanayki. Chaymi qam ninayki, papallay, wasiykipim rikukuni. Kaymi Tayta Diospa wasin. Amén. Ñuqanchikpa wasinchik kan. Amén. Pero chaymantapas kaymi sumaq wasi. Tayta Diospa presencian kaypi kasqanrayku. Gloria a Dios, aleluya. Entonces, Kaypi ñuqanchik ya achkaña miembro de la iglesia kanchik, iglesianña kanchik. Pero wakinkuna munachkan kay imaynataq. Wakinkuna saqra nin, amaki, amaki bautizakuychu, bautizakuspaqa yanqataq fallaruwaq, fallaruptiykiqa infiernomanmi rinki, ninku. Pero manan chaynachu. Ñuqanchikqa, aleluya, kay ñanpi a veces fallarunchik, resbalarunchik, pero saqrapa munayninwan, pero manan sunqunchik munasqan hinachu, sino hay una tentación, hay algo que puede pasar. Aleluya, chaymi nin Cristonchik que tenemos un abogado. Abogadonchik kan, payman willakunanchik, taytay kay resbalaruni, pero manam chayta rimachkanchu. Amén. Fornicación, ni robo, ni adulterio, chaykunamantachu, sino algo sencillo, alguna falla. Amén. Aleluya. Wakin warmikuna nin, ay, manam tomasaqchu Santa Cenata. Imanasqa? Qaqcharuni wawayta, nispa. Huk vez niwan. Imaynata? Allinmi kay qaqchasqayki, tomakuy. Santa Cenata nini ñuqa. Imayna mana mana qaqchasqaykiraykuchu mana tomankichu. Tomakuy Santa Cenata. Palabraqa nin, wawanchikkunataqa yachachina. Wawanchikkunataqa, amén, corregina. Hay que enseñar, hay que exhortar. Qaqchana wawanchikta. Aleluya. Allinmi chay. Imaynataq mana Santa Cena tomankichu qaqcharusqaykirayku. Yanqachu qaqcharqanki. Santa Cena mana tomaqchu sipiruspa. Amén, gloria a Dios. Pero si qam qaqchanki, yachachinki, allinmi. Chaymi Tayta Diospa voluntadmi. Amén. Wakinkuna nin, mana ñuqaqa bautizakuymanchu, fallaruymanpas. Manam. Man piensananchikchu chaynata. Manam chikchu fallaruymanpas. Valientem kananchik. Sichu sichu fallarus, aleluya, saqrapa, amén, atiyninwan kaypim kachkan Cristonchik, abogadonchik. Paymi yanapawasun. Paymi ñawpaqman apawasun. Chaymi qam chayamuchkanki Tayta Diospa wasinman. Chayamuchkanki. Graciasta huy. Tayta Diosmi obranqa vidaykipi, aylluykipi, valiente kasqaykirayku. Hinalla batallasqaykirayku. Gloria a Dios. Aleluya. Aleluya. Valiente kay. Ama iskayrayaychu. Valiente, fuerte kay. Sichu qam huk punchaw Tayta Dios rimapayaykusunki allinta. Hinaspa allinña purichkanki. Chaymantañataq qiparunki, hamunki, qiparunki, manam chaynachu. Ñuqanchikqa palabrapa nisqan hinapas, si qamkuna hapirunkichikña aradota, riqinchikchu aradota? Manam wischunaykichu aradota medio caminopi. Hinallam ñawpaqman rinayki. Hinallam qam llamkanayki. Hinallam qam, amén, la siembra, ¿no? Luego viene la cosecha. Gloria a Dios. Chaynam espiritualmente. Gloria al Señor ñuqanchik. Amén. Tarpunanchik. Imaynam tarpuna? Aleluya. Allin kawsaywan. Imaynam tarpunanchik? Tayta Diosta kuyaspa. Alma runa masinchikta kuyaspa. Runa masinchikta yanapaspa. Ama huchapakuspa. Valiente kaspa ñañaykuna turaykuna. Gloria a Dios, aleluya. Amén. Kaypi kachkan, aleluya, ña colaboradorninkuna, Señorninchik Jesucristopa. Amén. Kaypi ña pay hatarirunña. Ña chakatasqa kaspa pay kimsa punchawmanta hatarirun. Ña payqa despedikuchkanña discipulonkunamanta. Amén. Chay Monte de los Olivos nisqanpi. Gloria al Señor, aleluya. Galileamanta hamuspa ninmi chay urquman. Amén. Urqu karqa, monte, sutiyuq, Monte de los Olivos. Chaypim pay mañakuq. Chaymantam pay ripukurqa hanaq pachaman. Chayllamantataqmi pay chayamunqa, Monte de los Olivos. Chaymanmi chakinta churanqa. Pay hanaq pachamanta hamuspa. Imaynaraq kanqa chay ñañaykuna, turaykuna? Imaynaraq acontecimiento kanqa? Hamuchkanmi chay punchaw. Haykam iñinkichik? Hamuchkanmi chay punchaw. Aleluya. Ñuqanchik rikusunmi. Manalla rikusunchu, paywan kuskam hamusun. Manaraq pay chayamuptinmi iglesiantaraq apakunqa. Yachankichikchu? Ñuqanchiktam apakuwasun. Haykam ripukusun paywan? Haykam ripukusun? Amén ni, gloria a Dios ni. Amén. Aleluya. Mana iñiyniyuqkunaqa, mana munaqkunaqa, mana ya. Pero voluntadwan kuyaqkuna, voluntadwan Cristo chaskiqkuna, ripukusunchik. Ari kaypi kachkan prueba, llaki, pero pasaqllam chay llakikuna. Imapas hamuchun, ñañaykuna. Imapas chayamuchun. Cristo ñuqanchikwan kachkan. Jesucristo ñuqanchikwan. Chaymi qam, aleluya, iñinayki. Voluntadwan. Capitanayki, iñikuy, hamuy temploman, hamuy. Mana, kikichallayki chayamunayki. Invitanayki wakinkunatapas, aleluya, pero qam hamunayki kuyakuywan, esfuerzowan. Por ejemplo, kunan tarde, aleluya, karqa huku hamurun kunan huku imansutin como un deber, ¿no? Un deber de familia. Hamuchkan ayllukuna kunan Estados Unidos lawmanta, kunan las 8 de la noche. Amén. Hinaspa niwan, hamunki uqariqni, tienes que recogerme del aeropuerto. Niwan ñuqata. Ñuqa nini, amén, pampachaykuwanki, pero manam kunan atiymanchu. Porque ñuqa kuyani masta kaypi kayta. Ñuqa kuyani masta Tayta Dios kasukuyta. Ari chayamuspayki aplicadota, amén. Pídete un aplicado y punto, nini. Chayamunkichiki, manam kankichu anormal, inteligente kanki. Al chayamunkicha. Aleluya. Entonces, ñuqanchik kuyananchik masta Tayta Diosta. Kuyaspa ñuqa chayamuni. Tayta Diosta kuyaspa, qamkunata kuyaspa, obranta kuyaspa. Aleluya. Ñuqa qamkunata rikuykuykichik kusikuni. Imaynam qamkunapas kusikunkichik ñuqawan, ñuqapas kusikuni qamkunawan. Kusikuni llumpayta, amén. Entonces chaymi aswan mayor gozo, chayta munam Tayta Dios. Chaymi Cristonchik nirqa, es necesario qamkunaqa runakunam yachanqa wawaykuna kasqaykichikta, discipuloykuna kasqaykichikta, qamkuna kuyanakuptiykichik. Entonces kuyanakunanchikmi. Chay kuyanakuypim wichikamun Chuya Espíritu. Si qam kuyanki ñañaykita, ladoykipi kasqanta, ladoykipi kasqanta kuyanki. Kuyankichu? Cierto? Kuyankichu? Amén, amén. Makichayki qunayki kuyayki hermano niy. Ama niychu mam kuyawanchu kay llaqta kuyaykikun tukuy sunquykuwan. Amén, llapaykichikta, llapaykichikta. A todos, a todos. Hay amor de Cristo. Amén. Hay amor de Cristo. Saqra a veces niwanchik, mana kayku, mana. Señor te reprenda. Mana kuyaptinpas ñuqa kuyani nini. Ima ñuqa ima imana chuansha ñuqanchik. Amén. Ñuqa manam Cristonchik niwarqanchik, qamkunaqa kuyankichik kuyaqniykilla, kuyaqniykillata manam niwanchikchu. Cristonchikqa niwanchik kaynata, uyari, ¿ah? Cristonchik niwanchik kaynata. Qammi kuyanayki kuyaqniykikunata. Hinaspam kuyanayki mana kuyaqniykikunata. Chaymantam kuyanayki enemigoykikunata. Kimsakaman kuyananchik. Kuyaqninchikta, mana kuyaqninchikta, enemigokunata. Pero chay kuyakuyqa chayamunmi sunqunchikman. Payta mañakuptinchik hamun. Chay kuyakuymi hawkayaypi purichiwanchik. Chay kuyakuymi kusisqa kawsachiwanchik, ñañay. Chiqnikuypi purispaqa llaki llaki. Chiqnikuypi purispaqa rabiaypi. Oh, claro, rabiapi, piñakuypi, chiqnikuypi, sipikuy munaqpi. Manañam ni kikiykipas kuyakunkichu. Imam kay vida, sipikuyta munanki. Pero si sichu kanqa vidaykipi, Cristopa kuyakuynin, kawsayta munanki. Almakuna gananaykipaq, Tayta Diospa makinpi purikunaykipaq. Ñuqanchik kachkanchik Tayta Diospa makinpi, Cristonchikpa makinpi. Chaytam yachanayki. Amén. Kay discipulonkuna iskayrayasqa wakin. Ciertochu pay icha manachu. Qawachkarqa makintapas, pero ña despedikunan kachkaptin, aleluya Tayta Dios o Cristonchik, aleluya Jesucristonchik niykun kaynata. Imatam nirqa? Ari, ari, aleluya, qamkunam purinkichik nacionkunaman. Tayta Diospa voluntadninmi kay palabra nacionkunaman chayanan. Tayta Diospa voluntadninmi kay palabra llaqtaykiman chayanan. Llapachallan llaqtachanchikkunamanmi chayanan kay palabra runakunaman Cristomanta yachananpaq, huchanmanta wanakunanpaq. Cristonchikqa chakatasqa karqa huchasapa runakunata salvananpaq. Ñuqanchikpas karqanchik huchasapa. Aleluya. Paytam agradecekunanchik ñuqanchik. Paywanmi libre kanchik. Paywanmi wiñay kawsaypiña purichkanchik. Chaymi hinalla ninanchik runakunata pim salvanqa, pim wiñay kawsayman, aleluya, chayachinqa Jesucristo sapallan. Manam chayachinqachu, gloria a Dios, religión, sacerdote, papa, amén, fariseos, saduceos, el islamista, ninguna religión, Jesucristo solamente. Jesucristo solamente. Jesucristo. Pim. Pim. Ma uyarinichu. Pim salvakun sapallan. Amén. Pitan Jesucristo? Salvaqninchik. Huchanchikmanta salvaqninchik. Unquyninchikkunata sanoyachiq. Payllam sapallanmi. Yachankichu chayta? Alabay Diosninchikta. Alabay kuyawanchik pay, kuyawanchik. Chaymi mana iskayrayanachu. Ñuqanchik milagrokunata chaskinanchikpaqa iñinanchik. Iñinanchikpuni, mañakunanchik. Manachu kan iñiyniyki? Mañakunayki. Kaypi wakinkuna iskayrayasqa. Pero Jesusqa willakusqa, aleluya, iskayrayaptinpas paykunaman, aleluya, nirqa uyarinaykichikmi nispa. Diosmi quykuwan tukuy atiyta nirqa. Ñuqaman. Ñuqam kani mandani ñuqa. Kay pachapi tengo la autoridad nirqa. Amén. Mandan kay pachapi, uku pachapi, hanaq pachapi. Él es la autoridad. Él es el león de la tribu de Judá. León de la tribu de Judá. Leonqa tiene, ¿no? Pim mana manchakunchu león. Hamuruman kay huk león. Ya. Imanawaqtaq hamun? Achallao, ¿no? Así más Dios es el león de la tribu de Judá. Imanasqaminku león nispa porque tiene la autoridad. Antes era el cordero, corderito. Como corderito se fue a la cruz, pero se levantó como león de la tribu de Judá. Y viene como león de la tribu de Judá. Manañam payqa asmuchapichu rikurimunqa. No, él viene en las nubes, con poder y gloria, hermano. Todo ojo lo verán en mi Tayta Diosninchik. Rikusunmi. Aleluya. Sichu qam kanki fiel, amén, paywanmi ñuqanchik tupasunchik hanaq pachapi. Hinaspa hamusunchik payta acompañasunchik, compañamusunchik, kay pachaman kutimusun. Chayna ñañaykuna, mana wañusunchu wiña wiñaypaqchu. Ñuqanchik wañuruspapas puñurusun, hatarimusun. Descansaykusun sepulturapi ukupi. Quizás kay, kay aychanchik kanja uruña utaqa utaqa imam chay polvoñachu allpaña. Pero chay allpamantan Tayta Dios uqariwasun. Allpamantan iñinkichu icha manachu. Iñinayki ñañay. Hatunmi Diosninchik. Hatu hatunmi Taytanchik. Ama manchakuychik imatapas. Ni wañuytapas ama manchakuychu. Unquytapas ama manchakuychu. Imatapas ama manchakuychu. Hinaptinmi Tayta Dios sanoyachisunki. Amén, sanoyachisunki. Ñuqanchik wañunanchik kaptinpas, ñuqanchikqa wañukunanchik gloria a Dios nispa. Aleluya nispa. Ñuqanchikqa kananchik agradecido kay pachapi pay kawsachiwasqanchikmanta, sumaqllataña saminchawasqanchikmanta. Allintachu kawsakuchkanki? Kusisqachu kachkanki? Pim chay kawsayta husunki? Tayta Dios husunki. Wakinkuna mana agradecekunkuchu. Tayta Dios husunki chay sumaq aylluykita. Sumaq esposoykita, sumaq esposaykita. Sumaq sumaq wawaykikunapas. Kusisqa kachkanki. Wasichayuq kachkanki. Kaqniyuq kachkanki. Haykam kaqniyuq kankichik? Huklla kaqniyuq. Haykam kaqniyuq kankichik? Alabanza a Dios, kaqniyuqmi kankichik. Apu runakunam kankichik qamkunaqa, qhapaqkuna. Amén, amén. Gloria a Dios. Imaynam qhapaq kanchik? Ñuqanchikqa kanchik qhapaq, Tayta Diosninchikmi qhapaq, paypa wawan kanchik. Somos hijos del rey. Somos hijos del rey. Amén. Chaymi hijos del rey manaña ñuqanchik purinanchikchu mancha mancharisqa pampa hawa, mana. Ñuqanchik kananchik hijo del rey. Iglesia, tenemos la autoridad. Iglesia de Cristo. Chaymi qam miembro de la iglesia kanayki. Pero manam qam miembro de la iglesia kawaqchu mana Cristota sunquykipi chaskispa, ni mana Cristota kasukuspa, mana payta kuyaspa, mana allinta obranta yachaspa. Yachanaykin qam obran sumaq kasqanta, obran ñuqanchikpaq chayaramun chay salvación, chay kus chay misericordia Tayta Diospa, la gracia de Dios ñuqanchikta alcanzaykuwanchik. Amén. Gloria a Jesús. Chaymi mana iskayrayanachu. Chaymi kachkan ñuqanchikpaq huk trabajo. Kachkan ñuqanchikpaq, gloria al Señor, una responsabilidad. Niwanchikmi kaypi qamkunam, aleluya, yachanaykichik, ñuqapim kachkan autoridad. Amén. Kay pachapi, tukuy lawpi. Chaynaqa llapallan nacionkunamanmi rinaykichik. Hinaspam qamkuna, aleluya, discipulokunata hatarichinaykichik. Amén. Imataq discípulo? Por ejemplo, ¿cuántos son líderes? Hay líderes de damas, líderes de jóvenes, líderes de caballeros. Entonces, si qam kanki líder, uqarinayki un discípulo, una discípula. Yachachinayki. Amén. Ñuqa yachachichkaykichik qamkunata. Amén. Munani qamkuna discípulo kanaykichikta. Hinaspa qamkunapas wakinkunata yachachinaykichikta. Chay wakinkuna wakinta yachachichun. Almakuna salvakuchun. Quechuakuna salvakuchun. Aleluya. Tayta Dios kuyawanchikmi ñañaykuna. Ama niychu kanchu escuela, kanchu educación, ama niychu chayta. Tayta Diosqa hinalla kuyawanchik. Arí ñuqanchik quizás qamkuna, wakinkuna mana mana estudiowan quizás qamkuna, gloria a Dios, mana qamkuna culpayuqchu kankichik. Tayta mamaykichik mana educasurankichikchu. Ni paykunapas culpayuqchu. Abuelonkuna mana educarachu. Ni paykunapas tatarabuelo. Purirqaku ignorante, fiestachapi, tusuykunapi, saqrapi, layqapi, imaynach purirqaku. Pero qam cristianoña kanki. Qamqa wawaykita educachkankiña. Chay wawaykikuna kan huk generación, allin generación, gloria a Dios, aleluya. Chayna ñuqanchik kachkanchik, ñuqanchik, amén, castellanopi nin, hemos roto la maldición. Amén, hemos roto la maldición. Estamos bajo bendición. Saminchaypim purichkanchik, ñañallay. Entonces, ¿cuál es nuestro deber? Enseñar, yachachinayki. Imata yachachinki mana yachayta munaspa, yachayta munanayki. Bibliata leenayki, liderniykikunata ninayki, imaynataq kay yachaykachiway, ima ninanmantam ni, chayna uno y se interesa, ¿no? Amén. Si qam munanki yachayta, tapukunki, hamunki temploman, castellanuman, castellano indígenakunapas, castellanupi, quechuapi, wakinkuna hamun castellanuman. Crecen en el castellano, vienen al quechua. Amén, hinaspa yachanku masta, imapaq, yachayniyuq kananpaq, almakunas uqarinanpaq, discipulokuna uqarinanpaq. Uqarinayki discipulota, amén. ¿Cuántos miembros hay? Tienen que levantar discípulos. Tú que estás en doctrina, tienes que esforzarte. No porque te digan, tienes que bautizarte. No, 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 no. Por amor, amén, por amor. Gloria a Dios, con esfuerzo, sacrificio. Aleluya. Amén. Y esto no es fácil. Aleluya. Por ejemplo, cuando ñuqanchik, por ejemplo, uyarichik kayta, imayna qichwapi niyman. Qam o jovenkuna, a ver, hay jóvenes acá. Amén. Quieren una carrera, ¿no? Estudiayta munanku paykuna. Amén. Titulun kananpaq, chaskikunanpaq. Imata ruwanan? Estudianan, cumplinan, esfuerzo, sacrificio, tutallamanta hatarinan. Wakinkuna estudian, trabajasten, pero paykuna munan, quiero mi título, quiero terminar, como sea. Así es en la vida cristiana para ser miembro de la iglesia, yachanaymi doctrinata. Tengo que seguir para adelante, tengo que esforzarme, quiero dejar. Y cuando uno está en doctrina, deja todo lo malo. ¿Qué deja? Si tenías amigos borrachos, nada. Claro, si se convierten, gloria a Dios. Pero si amigo y kanjin allá, hermano ñachu kanki nisunki. Ari, haku tragucha tumaykamusun. Haku yari nispa ninki. Amén. Pero si qam chay amiguykuna apasuq kanki, mayman apasuq kanki? Borracheraman, layqaman, maymanchik tusuykunaman. Pero nin mana kunan cristianoña kani. Hamunqa wasiykiman. Wakin saqra kayta ruwan. Compadre, comadre, cumpleañoykimiki aparamuni caja de cerveza, tumaykusunchik. Kuyakuywan ninraqya, ari. Tumaykukusun, mikuykukusun. Qamqa cristianoña, ima ninkitaq? Ima ninkim chay caja de cerveza apamusuptiyki? A ver, manañan tumaniñachu. Dios mi vidaypiña. Cristo ñuqawan. Manañam huchapakuymanchu. Ñuqam borracho karqani. Endemoniado karqani. Borrachiaspaymi warmiytapas takaq kani. Ñawinpas huyuy huyun puriq. Mankunan chaynañachu kayman. Motivo de predicación. Predicana. Gloria a Dios. Imaynapitaq qam manaña tusunkiñachu? Imapaqma imatam tarirani tusuypi? Yanqam chay tusuykuna. Wakinkunam nin, allinmi miski estoy haciendo aeróbicos. Aeróbicos ya mana riñonninpas kanñachu. Aleluya. Tragokunawan pues cigarrokunawan pobre cuerpo. Amén. Chaymanta hatarirun. Ah. Imataq tusuyqa salta kacharuptin ya. Tusuruptin ya. Amén. Una cosa es el caminar, una cosa es estar en el baile, aparte con tragos. Ñuqanchikmi kanchik templo del Espíritu Santo. Este cuerpo es prestado. Kay cuerponchikqa Tayta Diospam. Mana ñuqanchik munasqanchikta ruwachwanchu. Ñuqapam kay, ah, qampachu. A ver, sanoyaruyay chay sunquyki mal kachkan. Riñonniyki, a ver. Nada podemos hacer. Nada, vamos al médico. A veces ni el médico puede. Pero cuando vamos a Dios, Dios sí puede, porque somos su creación. Él, no, Él ha hecho nuestro cuerpo. A veces el hombre para la gente está equivocado. Paykuna yachanchu. Chaymi paykuna, aleluya ninku, cuerpoymi. Imayna ruwakusaq cuerpoywanja? Manam cuerpoykichu. Somos templo del Espíritu Santo. Somos hechura de Dios. Nada es nuestro. Nuestra alma, nuestro espíritu también es de Él. Él nos hizo para adorarle, para alabarle. Mucha gente adora al diablo, no quiere adorar a Dios. Pero ñuqanchik alabasun Tayta Diosta. Aleluya, amén. Bendito Dios. Entonces, kaypim Señorninchik Jesucristo nichkan, yachachispaykichikmi, discipulokunata ruwaspaykichikmi, qamkuna allin predicador kananpaq, allin cristiano kananpaq imatam ruwanayki? Bautizanaykichik. Imaynam Cristonchik bautizakurqa? Río kachkanmi chay wayqu, el río Jordán. Manaraqmi riqsinichu río Jordán. Riqsiyta munachkani. Mañakusaqmi Tayta Diosta chayanaypaq. Hinaspapas riqsiyta munachkani chay monte Sinaí Moisés risqanman. Kachkanmi chaykuna kachkan. Chay Israel lawpi kachkan. Chay kachkan runakuna wakinkunam bautizakuq rinku chayman. Otras iglesias rinku Cristunchik imaynam chay bautizakuqman rirusaq nispa. Karqa la bodas de Canaán kachkan chay Israelpi. Wakinkuna enamorarukunku hinaspa nin, casarakuyta munani ahí en Canaán, ahí donde era la primera boda. Así, wakin bautizakuyta munan. Pero ma necesario chayman rinachu. Necesario tener agua bastante para imapaq bautizakunku como un sello, un compromiso para ser fiel cristiano, fiel cristiana, para aplastar la cabeza al diablo, dejar el pecado y ser nueva criatura. Musuqña, pero manam yakuman yaykuspa chayraqchu musuq kasun. Manaraq yaykuchkaspa ñuqanchik musuqña kananchik. Amén. Gloria al Señor. Marcos capítulo 1, verso 15. Amén. Chay hay una palabra hermosa. Kaypi nin kaynata. Amén. Tiempom chayaramunña nirqa Cristonchik. Diospa munaychakuyninmi ichparamunña. Huchaykichikmanta wanakuspaykichik Diosmanta allin noticiata chaskikuychik. Chaymi allin willakuy. Amén. Chayaramunmi. Gloria al Señor. Amén. Tayta Diospa munaychakuynin ichparamunña. El reino de Dios. Huchaykichikmanta wanakuychik nirqam Tayta Dios. Amén. Aleluya. Diosmanta allin noticiata chaskikuychik. Hinaspa huchaykichikmanta wanakuychik. Imam evangelio? Tayta Diosmi chuya. Aleluya. Chuya, chuya. Payta hatikuspaqa chuyam kananchik. Chuya kawsaymanmi yaykunanchik. Chayta munan Tayta Dios. Haykam qamkuna munankichik chuya kawsayta puriyta? Amén. Chaytam purinanchik. Tayta Dios kuyaqkunaqa chaytam kuyanan. Mana chayta kuyaspaqa manam atinmanchu miembro de la iglesia kayta. Amén. Mana punim atinmanchu. Gloria a Dios. Amén. Mana munanman wakinkuna nin, yaw imaynaraq ñuqa pastor kayman ninku. Pastorkunaqa alli pachasqa, carroyuq, wasiyuq. Ñuqa munani pastor kayta nispa. Ale, manam wasi wasiraykuchu pastor kanchik, ni apu kananchikpaqchu pastor kanchik, ni aleluya, ni pachayuq, ni carroyuq, ni ima chaykuna mana. Ñuqanchikqa chaskinchik Cristota allin kawsaypi purinanchikpaq, almanchik salvananchikpaq, pay ñuqanchikta waqaychawananchikpaq. Hinaspa yachanchik kay mundo mayman runakuna apasqanta. Chaymantam Tayta Dios salvawanchik. Amén. Arí pay munayninpi fielkunata uqarin pastoriananpaq. Porque chay pastorkunaqa manam facilchallachu vidan. Pastorkunaqa testimonionku yaqa llapanpam. Llumpay llaki unquspapas. Amén. Principalmente el apóstol Pablo y todos los pastores, lliw llapallan. Pastor Rodolfo González. Payqa karqa Cristunchikrayku preso en Cuba. Pichqa wata preso. Chaypi payta, aleluya, llamkachiqsi. Amén. Chay carrizokunata ruwaspa, imakunatas, canastakunata ruwaspa. Pero hinalla pay mana karqa prohibido kay Biblia lee. Pay apaq Nuevo Testamentota. Hinaspa linternawan chay carroza ukukunaman yaykuykuspa leeykus mañakuq. Maytaq González, maytaq González. Maskaqku, pasakun orakuq chiki. Mana munaqchu chay gobierno cubano pay mañakunanta. Satanás yachay. Ñuqanchiktapas saqraqa mana munanchu mañakunanchikta. Mana munanchu fiel kananchikta. Mana munanchu valiente kananchikta. Pero Cristonchikqa ñuqanchikwan kachkan. Paywanmi valiente kasun. Mañakusun, orakusun, vigilakusun. Aleluya, matutino, ayuno, chaypim victoria ñuqanchikpaq. Amén. Gloria a Jesús. Tiempom chayaramunña ñañaykuna. Kunan tiempom salvakunaykipaq. Kunan tiempom Tayta Diospa makinpi kanayki. Imatam qam ruwanayki? Libre kanaykipaq saqinayki huchaykita. Saqinayki chay mana allin kawsaykunapi purisqaykita. Aleluya. Marcos 16, 16. Amén. Verso 16. Amén. Chaypipas Cristonchik nin kaynata. Pipas, pipas iñispa bautizasqa kaqmi salvasqa kanqa. Ima nichkanmi? Pipas iñispa. ¿En quién tienen que creer? Cristopi. Cristopi. Pipas iñispa. Iñispam bautizakunqa, mana iñispaqa manam bautizakunmachu. Ñaqa niraykichikña, iñiyllapaschu mana, sino kuyaspa. Hay que amar. Amar payta kikinta hinaspapas qillqanta. Kuyana, amén, nina taytay, munani hanaq pachaman chayayta. Haykam qamkuna munankichik hanaq pacha chayayta? Ñuqa munani hanaq pachaman chayayta. Imaynaraq hanaq pacha? Iñinipuni suma sumaq lugarcha. Suma sumaq lugar. Wakinkunas wañurukurqa hinaspa chayarun. Espiritunpi chayarun. Manaña kutimuyta munanñachu. Pero ayllun mañakun qaparispa. Tayta Dios llakipayaspa kutirachimun. Hinaspa nin, imapaqmi kutimuy munaranichu kutimuyta, munaranichu kutimuyta, suma sumaq llaqtaman chayaruni. Chayllapim kaytaña munarani ñuqa. Pero Dios niykurqa kutipuyraq. Discipulukunataraq ruwanayki. Almakunataraq salvanayki. Cristonchikpa sutinpi. Pay ñuqanchikwan kachkan ñañaykuna. Gloria a Dios. Iñispam qam kachkan haykam doctrinam kaqkuna munaspaykim bautizakunki. Avanzayta munaspa. Palabrata uyarikuspayki, mañakuspa. Ninmi kaypi, iñiqmi salvasqa kanqa bautizakuspan, mana iñiqñataqmi condenasqa kanqa. Mana iñiqkuna, mana kuyaqkuna kay obrata, Tayta Diosta, almata, palabranta mana kuyaqkuna condenasqa kanqa. Ama condenakuychu. Wanakuy huchaykimanta. Gloria a Dios. Ñuqapi iñiqkunam, aleluya. Imatam ruwasunchik? Sutiypim demoniokunatapas qarqunqa. Chaymi qam kan autoridad. ¿Cuántos creen en Cristo? Entonces tienes esa bendición, esa autoridad de echar fuera demonios. Amén. Satanás engañasunki, hatarispayki, la sangre de Cristo tiene poder. Amén. Demoniokunatan qarqunqa, musuq rimaykunatan rimanja. Imataq chay musuq rimaykuna? Hablar en lenguas. Llenura del Espíritu Santo. Es hermoso, hermanos. Amén. Chay maqta urukunata, o sea, demonios. Amén. Ima chay, aleluya, imataña venenotapas tomaykuspapas manam imatapas imananqachu. Unquqkunamanmi makintapas churanqa. Hinaptinmi sanoyanqa unquqkuna. Cuando uno tiene el Espíritu Santo. Mira lo que Dios ofrece. Es algo grande lo que Dios ofrece. Hatunmi ñañaykuna, turaykuna. Imayna mana ñuqanchik esforzakuchwanchu. Imayna mana maskachwanchu. Gloria al Señor, aleluya. Amén. Imatam ruwananchik? Miembro kanapaq, creer en Cristo, huchanchikta riqsikunanchik, iñinanchik Cristopi, y debe dar frutos dignos de arrepentimiento. Si antes eras lisuriento, ya no hay lisura en la boca ya. Antes eras mentiroso, llulla, llulla, ninku llulla nina hallu, ¿au? Imam significan eso? Llulla nina hallu. Nina, parece que fuera infierno, ¿no? Infierno, lengua. Gloria a Dios. No, eso. Pim llulla, Satanás es llulla. Padre de mentira. Si algo, te gusta a ti mentir, eres del diablo, que el Señor lo reprenda. Pero si te gusta la verdad, eres de Cristo. Nuestro Cristo es bueno. Nuestro Cristo es amoroso. Él es maravilloso. Hay que ser hijos de Él, hay que parecernos a Él. Payman rikchakusunchik. Payqa llullachu, payqa chuya. Amén. Payqa chuya. Chaymi chayna puriqkunam bautizakun, hinas bautizaykukuptinñataqmi atiy hamunqa vidanman, atiy chayaramuptin payqa demoniota harqunqa, habla nuevas lenguas, sanará a los enfermos. Todo hermoso, hermano. Porque amamos al Señor. Así que ñañaykuna, haykam bautismo, están en doctrina. ¿Cuántos van a? Aleluya. Amén. Ser bautizados. Hayka munankichik bautizakuyta. Amén. Palmas para Cristo. Aleluya. Qam quizás ninki, imaytaq ñuqa bautizakusaq? ¿Qué tiempo es? ¿Cuánto tengo que esperar? Hermanos, eso depende de ti, pero mínimamente la doctrina es un año. Ahí tienes tu líder, está con su lista. Y después cuando, ahorita ya viene en noviembre un bautismo ya. Viene bautismo. Algunos se han bautizado y han vuelto atrás. Eso es grave pecado. Mañakusunchik paykunapaq ñañaykuna. Eso no se hace. Eso es pecado grave. Mejor amapas, amapas bautizakunmanchu karqa, amapas Tayta Diosta riqsinmanchu karqa. Dios no puede ser burlado. Chaymi piensana allinta bautizakunapaq. Si eres miembro, tienes que seguir adelante. Valiente, valiente tienes que ser. Amén. Entonces, haykam suyanayki mínimamente un año y tienes que dar fruto. Suti riqsilla, eres fiel, amas a Dios, no vuelves atrás, pelea la batalla, luchakuna kan, batallakuna, pero gloria a Dios, tú amas a Dios. Imayna kaspapas kuyanki tayta ñawpaqman kusisqa. Sayariykusunchik ñañaykuna. Amén. Ni Tayta Diosta papallay, rimapayaykuwanki. Arí, wawaykim kani. Kuyankichu Tayta Diosta? Chiqapchu makinpiña kawsachkanki? Paypa munasqantaña ruwachkanki icha manachu? Qam riqsinki wanakuy, wanakuy mamay, wanakuy. Vuelve al primer amor. Urra kama arriba yasaya. Aleluya, payqa kuyasunki. Payqa llakipayasunki. Pero pay munan chuya kanaykita. Pay munan, aleluya, vidayki cambiananta. Kikiykipuni vidayki, aleluya, wanakunaykita munan. Gloria a Dios, aleluya, aleluya. Almaymi alabasunki, Taytallay. Almaymi, aleluya. Gloria, chaskikuy Cristuta. Conviértete a Cristo, hermano. Papallay, uyariykuni papay qillqaykita. Uyariykuni taytallay. Mana qipaman kutiyta munaniñachu. Ñawpaqmanmi riyta munani, papallay. Ñawpaqmanmi riyta munani. Irra lava vaya saya. Urra kama arriba baba. Yanapaway, yanapaway, yanapaway. Cristo, hamuy vidayman. Taytallay, Diosllay. Aleluya, aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Alabay. Mañakuy Tayta Diosta. Kaypim kachkanki nisunchik, kaypim kachkanki. Kaypim kachkanki. Kaypim kachkanki. Jesucristo. Kaypim kachkanki. Kaypim kachkanki, taytallay, papallay. Kaypim Oh, relebebebe, kimarriba wawayasay. Jesucristo. Salvay taytay. Uqariy kay wawaykikunata. Kaypim kachkanki. Uqariy taytay, uqariy, pampachay. Pampachaway ni, pampachaway. Kaypi rimapayawachkan. Espirituykim kaypi parlapayawachkan. Ari, taytallay, kuyawankim ni. Ñuqapas kuyaykim, papallay. Kuyaykim ni, kuyaykim. Wishuyllapa supayllapa mana allinta. Arra la ba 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 kima arriba vayasaya. Chaskiway ni, chaskiway papallay. Reconciliakusaq qanwan. Reconciliakusaq qanwan. Oh, aleluya. Aleluya. Salvay almakunata, taytallay. Salvay almakunata, Diosllay. Oh, aleluya. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Espirituykim kaypi rimapayawachkan. Espirituykim kaypi parlapayawachkan. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Oh, aleluya, aleluya. Chaymi ñuqa yachani. Aleluya, adora y adora. Kaypi kasqaykita. Espirituykini urra la ba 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 ba. Paymi rimapayasunki. Paymi rimapayasunki. Paymi salvasunki. Salvaway ni. Pampachaway huchayta. Yanapaway papallay. Fielmi kasaq. Oh, aleluya. Kaypi kasqaykita. Chaymi ñuqa yachani. Kaypi kasqaykita. Cristo, kaypim kachkanki. Cristo, kaypim kachkanki. Aleluya. Gloria, aleluya, aleluya. Kuyaykim papallay. Oh, aleluya. Jesús de Nazaret. Kaypim kachkanki qam. Yanapaykuy wawaykikunata. Llakipayaykuwayku papallay. Llakipayaykuwayku Diosllay. Salvaykuwayku. Kusiykachiwayku, Taytallay. Urrakeme rebebebe. Chuya Espíritu ni. Hamuy Chuya Espíritu. Urrikila baba babayki me bellasaya. Ñawpaqman apawayku, Taytallay. Ñawpaqman apawayku, Diosllay. Haway almakuna chinkasqanta. Haway almakuna huchapi purisqanta. Uqariy taytay obrerokunata, mastaraq uqariy matrimoniokunata, Taytallay. Churiyki Jesucristopa sutinpi mañakullayki. Urrilebebebe kima Imatunmi kanki, taytay. Kayna kuyakuyniyuqmi kanki, llakipayakuyniyuqmi kanki. Taytay salvay quechuakunata llapallanta. Kaypi taytay aylluykunata salvay. Llaqtamasiykunata salvay, taytay. Orrelebebebe kima ribabayasay. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, papallay. Hampin confiakuniku. Hanmi obrata ruwanki, taytallay. Oh, Jesús. Oh, Dios. Dios de Abraham, de Isaac y de Jacob. Oh, Jehová de los ejércitos. En el nombre de Cristo. En el nombre de Cristo Jesús. Amén y amén. Gracias, Taytallay, gracias. Gracias, Taytallay. Gloria kachun Taytanchikman, amén. Gloria a Jesús. Kaypi kachkan saludokuna, gloria a Dios. Amén. Zona 39, Arequipa, Pedregal MM. Amén. Ñañallanchik Leonisa, Tayta Dios aminchasunki Leonisa, llaqta masinchikkunatapas Tayta Dios uqarichun. Amén. Juan Quispe también, Juancito Quispe. Alejaykan kusikunchik. Churcampa, amén, Churcampa, maymi Churcampaqa, Huancavelicachu, Ayacuchuchu. Huancavelica. ¿Ah? Ayacucho. Ah, pertenece, bueno. Pero con tal que sea Churcampa, amén. Basilio Sierra, Tayta Dios aminchasunki, Felipe Maitaleman, aleluya, Puno, Carabaya, qué lindo. Amén, hayka usikunchik. Usikunchik llaqta masinchikkunawan, Máximo Márquez, Tayta Dios aminchasunki, Josué Chamorro, aleluya, Dorotea Limasca Quispe, Mari de la Cruz, Mari, Dios te bendiga, Mari, Ceci, Luzmila Joyo de Arequipa, Arequipa, Tayta Dios aminchachun, Néstor Maraza Moquegua, amén, Turillay, amén, ya tenemos aniversario ya, ahora nomás en octubre, Liz Romero, Marcos Nino, Aquilina Cruz. Hayka kusikunchik. Amén, pero hay peticiones también. Amén. Mañakunku kay redes sociales ukumanta, karu llaqtamanta. Ñañaykuna qamkuna yachanaykichikmi. Sichu ñuqanchik mañakusun Tayta Diosta llapanchik sunqulla, Tayta Dios obranpuni. Makichaykita uqariykuy. Giovanna Espinosa, Vladimir Soto, pay, paypaq mañakusun. Josué Chamorro, pay wawankunapaq. María Luz Josué, Dafne, Rotzen, tayta mamanpaq, Erasmo y María, unquchkankus pay. Si qam kachkan huk petición, qampas mañakusun. Papallay, llapaykichik, llapanchik, papallay, Diosllay, qampa qayllaykipim kachkaniku, taytallay. Oh, aleluya, haway Giovanna Espinosa. Aleluya, mañakuchkan Vladimir Soto. Vidanpaq taytay, yachanki ima vidan kasqanta. Josué Chamorro wawankunapaq, María Luz Josué, Rotzen taytay mañakun tayta mamanpaq, María Erasmo. Aleluya, allin kawsananpaq. Mañakuykikum llapayku wawaykupaq, aylluykupaq, turiykupaq, ñañaykunapaq. Llaqtamasiykupaq mañakuy kay Perú llaqtapaq. Uralawayasaya salvay almakunata. Wak Huancavelica lawpi, Ayacucho lawpi, Arequipa, Cusco. Quechua rimaqkunata wak Bolivia, wak aleluya Ecuador. Aleluya. Amén. Chile, Argentina, Colombia. Chaykunapim kachkan quechuakuna, taytay. Salvay uqari predicadorkunata. Almakuna salvakuchunku, taytallay. Qam kutimunkiña. Qam kayllañam, papallay. Amén y amén. Tayta Diospa llaqtanmi nin. Amén, amén. Chaynam despedikunchik. Aleluya, hasta el día jueves a las 7 de la noche. Amén. Y domingo también. Hayka makichanchikta uqarinchik. Amén. Tayta Dios aminchasunkichik, turillaykuna, ñañallaykuna. Amén. Tupananchikama. Amén y amén. Gloria a Jesús. Si este programa ha sido de bendición para su vida, comuníquese con nosotros al 973 111 063. O visítanos en la avenida 28 de diciembre, 145 Yerbatero San Luis, Lima, Perú. Hasta aquí hemos presentado Allin Willakuy. Sintonícenos en nuestra próxima emisión, a esta misma hora y por este mismo canal. Dios les bendiga. Si este programa ha sido de bendición para su vida, comuníquese con nosotros al 973 111 063. O visítanos en la avenida 28 de diciembre, 145 Yerbatero San Luis, Lima, Perú. Hasta aquí hemos presentado Allin Willakuy. Sintonícenos en nuestra próxima emisión, a esta misma hora y por este mismo canal. Dios les bendiga. Si este programa ha sido de bendición para su vida, comuníquese con nosotros al 973 111 063. O visítanos en la avenida 28 de diciembre, 145 Yerbatero San Luis, Lima, Perú. Hasta aquí hemos presentado Allin Willakuy. Sintonícenos en nuestra próxima emisión, a esta misma hora y por este mismo canal. Dios les bendiga.